Rahmet eylesin. İşte bakın, hayat kısa, ömür kısa, faydalı işler çok. Sohbet edeceğiz ama helal dairesi içinde Aynen. sohbet edelim ki hayatımıza, hem aklımıza, hem kalbimize, hem de ruhumuza uygun olsun. Bu da efendim gece hor hor hır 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 uyuyanlar var ya, hır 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 gidenler var ya. Horlayanlar. Horlayanlara bu lavantalı devaimiz. Şundan, Garantili mi bu? garantili canım, içecek. Sabahleyin kedi gibi miyav diye kalkacak. Yani Bu lavanta Edirne'nin bahçesinden, Edirne'nin toprağından çıkan bir lavantadır. Şifa ile birleşti. Bunu yedikten sonra arkasından su içecek. Ondan sonra yatacak. Sabahleyin de aman Allah'ım bir bakmayayım ya gözleri böyle açılacak. Çünkü neden? Damla sakızı içinde var. Misk var. Lavanta var. Güzel başka bir koku şey daha var. Evet. Zencefil, tarçın, karanfil hepsi var içinde. Evet. Ve ondan farklı tadı. evet. Sırada ne var Arif abicim? Ah, sırada neler yok be kardeşim. Bak bu kavala kurabiyesi. Bunu çay ve kahveyle bademli, tereyağlı küçük küçük yaptım ki insanoğlu yorulmasın. Bir tane atacak, çayını içecek. Ondan sonra keyfine bakacak. Değil mi? Tat kardeşim. Bakmak ayrı, tatmak ayrı. En büyük laboratuvar Allah insanın dil ve damağına koymuş. Tadıyor, tartıyor. Güzelse içeri. Kötüyse at dışarı. At dışarı. İşte bu. Şimdi efendim şu görmüş olduğunuz bademden yaptım ezme. Bakın bizim badem ezmesinde şöyle bir özellik var. Binlerce yıl padişahlar ne yapmışlar biliyor musun? Şu kadarcını almışlar, dil ve damağına yapıştırmışlar. Buyurun efendim şöyle. Yanında da sade bir kahve ile beraber içmişler. Dil ve damağına yapıştırıyorsun. Çok güzel. Şimdi bu da dil ve damakta yerken bir lezzet verecek. Evet. Arkadan sade bir kahveyle taçlandıracaksın. kahveyle. Sonra gelelim buna. Kurabiyeye benziyor. Buna, bu kurabiyeye benzer. Bunda Doğru. Antep fıstığı var, safran var, bal var, yumurtanın beyazı var. Çok güzel. 3-4 madde var, 6 tane madde yok içinde. Ver bakayım abi. Al abi. Şöyle bir güzel güzel yiyeyim de kameraman Mustafa'nın canı çeksin abi. Ah be Mustafa Bak kardeş. bu nasıl yenir biliyor musun bak? Yavaş, adam şimdi kamerayı düşürecek. Aman iyi tut, iyi tut.